Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Studiyada Ukraina haberleri bugün iyünniñ on ekisi, bazarertesi künü. Ukrainanıñ Avropa Birliginen vizasız rejimi amelge keçti. Endiden biometrik pasaportlarınıñ saibi olğan Ukraina vatandaşları Avropanıñ 30 memleketine vizasız bara bile. Ukraina ve Slovakiya prezidentleri Avropa Birligine timsaliy qapunı açtı. Ukraina-slovak sıñırında Petro Poroşenko ve Andrey Kiska vizasız rejimniñ açılması tedbirinde iştirak ettiler. Poroşenko, umumiy ğayretimiz ile memleketimizniñ deñiştirgenimizni qayd etti, Avropa şeriklerimiz ise öz sözüni bozmadı ve endi Avropa Birliginiñ qapusı ukrain halqı içün açıq. İslâtlar yolunda inkişafımız ne qadar büyük olsa, Ukrainağa Avropa Birliginde azalıqnıñ berilmesine menim ve ukrain halqınıñ o qadar da çoq delili peyda ola, çünki Ukraina, avropalı devlettir. Sıñırda nezaret, Tış işler naziri Rusiye vatandaşları içün mahsus sistemanı işlep çıqarılacaq ola. Olar Ukrainağa kelmezden evel niyeti aqqında haber etmege mecbur olacaq. Pavlo Klimkin qayd etkeni kibi, böyleliknen Rusiye Federatsiyasından olğan areketni nezaret etmege mümkün olur. Onıñ işlep çıqarılmasına aqqında siyasiy qarar alınsa, amelge keçirilmesine bir qaç ay kerek olur. Bundan soñ sınap baqmağa mümkün olacaq. Klimkin degeni kibi, rusiyeliler içün vizalarnı kirsetmezden evel menfiy ve müsbet taraflarını tüşünmege kerek. Qırım sakinlerini işğalci akimiyet olarnıñ memleketine vizalarnı yapmağa mecbur ete bilir. Ukrain pasportı dünyada tesiri yüksek olğan 30 pasportnıñ sırasına kirdi. Global Passport Power Rank 2017 malümatı boyunca ukrain pasportınıñ şahsiy reytingi 68, global reytingi otuzdır. Sabıq sovet memleketleri arasında Baltiya memleketlerinden soñ eñ yüksek neticedir. Birinci satırnı Almaniya ve Singapur ala. Pasaportları ile 159 memleketke vizasız barmağa mümkün. Soñki yerde Afganistan. Bu devletniñ vatandaşları tek 22 memleketke vizasız bara bile. Rusiye Federatsiyasında şimdiki akimiyetke qarşı aktsiyalar keçirile. Muhalif Aleksey Navalniyniñ tarafdarları eki yüzden ziyade şeerde aktsiyalarnı keçirmek içün arizalarnı bergen edi. Tedbirniñ yarışı uyğunlaştırılmağan. Sabadan berli Vladivostok merkezinde politsiya eki faalni tutıp aldı. Şeer dumasınıñ deputatı Yuriy Kuçin ve faali Maksim Şinkarenkonı OMON narazılılarğa yaqın keldi. Dögüş qoptı. Aktsiyanıñ bir qaç iştirakçisini avtozaklarda alıp kettiler. Qazanda politsiya akimiyet ile uyğunlaştırılğan mitingniñ teşkilâtçısını tuttı. Hatırlatam, mart 26-sında keçirilgen aktsiyalarda memleket boyunca yüzlerce adamnı tutıp aldılar. Çoqusını nizam qoruyıcı organlarnıñ hadimlerine küç qullanuvı içün apis ettiler. Bugün, iyünniñ on ekisinde, Rusiye Federatsiyasında Rusiye künü qayd etile. 27 yaşında bloger Stanislav Aseyevni tapmaq, Stanislav Vasin kibi bellidir. Bu kibi ricasınen Ukraina jurnalistleriniñ milliy birligi Donbassta çalışqan halqara eyyetlerge muracaat etti. Jurnalist işğal etilgen Donetskte ğayıp oldı. Soñki sefer onınen iyünniñ ekisinde bağ qurğan ediler. Facebooktaki soñki yazısı iyünniñ altısında yazılğan edi. Qıdıruvlarğa OBSYE ve Qızıl Haçnı qoşulmağa çağıralar. Jurnalistler birliginde Aseyevniñ nede qapalağanını, bunıñ ile onıñ advokatı barmı, tibbiy yardımğa muhtacımı ve yaqınlarını oña kirsetelermi kibi suallerge cevap almağa isteyler. Amerika Senatı Rusiyeni 2016 senesi keçirilgen prezident saylavlarına kirişmesi içün cezalaycaq ola. Senator Lindsi Grem aytqanı kibi, qanun leyhası endi azır. Onı kelecek afta rey berüvge qoyacaqlar. CBS telekanalına Gremniñ aytqanı kibi, Rusiye cezasını körmeli. Saylavlar vaqtında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Demokratik firqasına kirişmesi, em de himik silânı qullanğan Suriye rejimine qol tutması içün. Bunıñ ile siyasetçi degeni kibi, Donald Trump qanunnı imzalamasa bile, Senat çaresini tapar ve prezident vetosını yeñer. Frenkistan parlament saylavlarınıñ birinci basamağı keçti. Olğan malümatqa köre, memleket prezidenti Emmanuel Makronnıñ İleri firqası eminliknen üstün çıqa, qararnen 33 fayıznı qazandı. Ekinci yerde sağ merkeziy Cumhuriyetçiler tura, olar reylerniñ 15 fayızını qazandı. Üçünci yerde prezident saylavlarında Makronnıñ raqibi olğan Marin Le Penniñ Milliy cebe firqası tura, 13 fayıznı qazanğan. Neticeler daa tam degil. Frenkistannıñ Milliy Meclisine saylavlarınıñ eki turu keçirilecek. Nevbetteki bir aftadan soñ olacaq, amma siyasetşınaslar parlament saylavlarında Emmanuel Makronnıñ firqadaşları ğalebe qazanacağını tahmin ete. Bulğaristannıñ küneş plâjları ukrainlilerge yaqınca oldı. Ukrzaliznıtsâ Varnağa yürecek trenni areketke ketire. Marşrut Lvivden çıqıp, İvano-Frankivsk ve Çernivtsi tarafından keçecek. Bunı Ukrzaliznitsanıñ başı Voytseh Balçun bildire. Bugün Ukrzaliznıtsâ Kiyevni ğarbiy qomşularınıñ beş paytahtı ile bağlay, Praga, Bratislava, Budapeşt ve Varşava, Buharest ile yaqın vaqıtta trenlerniñ ekinci çifti yürmege başlaycaq. Kiyev-Peremışl marşrutı boyunca Vinnitsa, Hmelnitsk ve Ternopilden keçecek. Ukrzaliznıtsânıñ planlarında Kiyev-Vena seferiniñ açılması. Ukrainanıñ futbol taqımı 2018 dünya çempionatı finalına yollanmanı qazanmağa tırışa. Fin Tampere şeerinde Andrey Şevçenkonıñ komandası Finlândiya taqımını 2-1 esabı ile yeñdi. Ekinci taym kergin oldı. 45 daqqa içinde seyirciler üç golnı kördi. Konoplânka ve Phepallo icrasında fethi golnı Artöm Besedin urdı. Endi Ukraina taqımı türklernen I gruppamızda üçünci satırda tura. Turnir cedveliniñ başında Hırvatistan ve İslandiya tura. Bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile qalıñız. Körüşkence!